Aruba nos ta kinanan na Eustis, ku ta mas o menos un 45 minuut for di e siudat di Orlando, Merka, na unda ku nos a biaha for di nos base di Miami kasi 4 ora i mei pa asina ki nos mira i hasi un kobertura di un banda di Aruba, musikonan ku diariamente ta entretene den mayoria kaso nos turistanan ta riba un tour na Merka i nos a biaha akinan pa asina ki nos mira kon nan ta deleitá e públiko di Merka i naturalmente despues di nan presentashon ta importante pa nos kombersá ku nan tambe pa mira kon a ful e tour akinan na Merka a bini i kon e eksperensia ta tokando akinan na Merka. Nos ta hunto ku Jean Pierre, Januar i tambe Jean Paul i nos ta kombersá ku nan. Konta nos kon e idea a yega pasobra ku boso ta kinanan serka di Orlando pero boso siman pasá tabata na Michigan dus e ta basikamente un tour di Merka. Kon esaki a nase? E ta mi ta haya bunito paso musika en general ta trese hende hunto esaki ta un ehèmpel bibo di dje ku na Aruba nos ta toka varios kaminda, Fusion, diferente hotel, nos ta toka hunto apart. Anto esunnan di Michigan y ambos esunnan di kinan, Dan cu Nancy, cu ta doño di On Court, a bin na Fusion, a pasa un bia na Wanos, na Great, esei ta dos, tres aña pasa, por ta cuatro, tres, cuatro aña pasa por ta, y nan ta bin constantemente tur aña, esunnan di Michigan ta bin tur aña na Mart, esunnan anan tin cas na Aruba, nan ta gusta Aruba asina hopi ku nan tin kasi abou ke men nan ta back and forth konstant i asina nos a sera amistat ku nan i eventualmente nan a puntra nos ey ke hubo boso bin bin toka i e plan el a ongeveer bira ok hopi biaha hende ta puntra nos ey bos ke toka pero no tin Net mi ta bisa bo no sa ki ora pa tuma e na serio. Si pero esaki el a bira ku si awor nos kinan no ke men haña ser Eustis ki banda mi ta sa Eustis a existi mes pero wak aki di berdad. Anto bo sa yega for di Michigan net den e heat di Milton. Ey, teribel, e ta ta eng, pero nos a prepara, nos ta hopi bon prepara, nos ta hopi bon informa, nos ta ta volg e constant, mi ta tin diesinku, dieseis tabs habri di tur website, di tur horcan cu tur prediction, ke men e ta ta, y Nancy cu Dana tuma nos in tambe, pasobra eigenlijk nos ta ta, nos tin Airbnb e huur na Orlando, cu ta manera un tiki mas direct den e zona di impacto, pero nos a logra. Ku nan a konvensé nos binse kanan, nos a binse kanan, ta ta safe, biento ta ta basta fuerte, yobida, pero uiteindelijk e ta ta un ervaring ke men nos ta safe, mayoria hende tambe ta safe, tur mi hendenan ki bou nan tambe, un whatsapp, un message ta safe, ke men mi ta mi ta hopi kontento ku nos a logra sali fe di un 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 algo ku por ta ta hopi mas pio, pone asina. Tremendo. Jean Paul, konta nos un tiki di Michigan, kon a bai na Michigan? Well, e tabata hopi diferente kompará ku Aruba, souiso e crowd tabata hopi akohedor, nan tabata hopi entusiasmá pa skucha nos músika, pa skucha nos komo banda, pasobra pa nan e ta e ta wow. Hende di Aruba bin, nan no sa unda Aruba ta, nan no sa kiko Aruba ta, pa nan e ta ta manera crazy. Anto ora ku nos ta toka nan músika ta pa nan tabata inkreibel pasobra ku nan ta pensa wow e gana ke ta bin for di un isla ku kasi bo no ta wak riba mapa. Anto nan a bin te kina na kasi frontera di Canada. Anto nan a bin toka esaki anto nan ta hitting it. Anto e ta ta un experiencia hopi bunita di berdad cu si. E ta e ta compara cu Aruba cu nan tambe ta hopi acogedor e ta ta hopi great pa wak con nan a tuma nos anto haci nan parti di nan comunidad na Bay City na Michigan. Bosonan tin un repertorio hopi grandi. Con bo ta escoge kico bo ta toca na Merca? Well, esei ta esei ta un bon pregunta. Wak, pa kuminsá nos tin ku hinka un poko di Karibe den, dus nos ta purba hinka algu lokal pa nan skucha algu di papiamentu. Nos tin hinka reggae, nan ta ta pidié tambe, dus nan ta ègt mira oke nos ke nos ke skucha island music. Dus nos ta purba hinka den, anto a base di esei mi ta hinka tambe bijvoorbeeld na Michigan ta ègt rock and roll ke koni, nos ta toka hopi mas menen lugarnan ku ta parse mas menen Chaos Café. Anto nos a basa nos repertorio na esei. Un poko mas upbeat, un poko mas un poko mas heavy, unda ku Januar por mustra ègt lo su talento ku ta gitara, anto Pierre por a ègt mustra su talento ku ta drum i ami por a djis go all out ku mi stem. I asina nos a trahe poko poko i hink'é den otro puzzel i netjes pa e ègt fit in ku e crowd di nan i el a work inkreibelmente bon. Ma comprende cu na Michigan bo ta tin full un drum di berdad. Eh, bon, aunque que esaki no tambe ta di berdad, pero esaki ta un eléctrico. Con, con, con bo por, con e diferencia ta? Mi ta totalmente agree cu bo, esaki ta un drum fake. No, no, e ta, e ta otro, e ta otro caso tambe, ki den un, un vibe hopi mas keto, hopi un wine bar, bo tin hopi mas fancy, ke men, en ke nos tin ervaring tocando einan, pero pa transporta instrument cu tur esena, ami semper prefera toca mi mesun drum hasta na Aruba, anywhere mi bay, prefera mi mesun drum, mi ta prefera hassle cune, pero den e caso aki ta logisticamente imposibel. Pero esaki a work out basta bon y ya na Michigan ma nos ta toca un tiki extra duro pasobra ta tin un drum di berdad. Anto no esey pa mi ya e diferencia nan sa tambe e diferencia entre electronico cu Acústico ami semper prefera acústico pero tin su lugar tambe pe esun eléctrico cu a fit perfectamente kinan tambe no. Tremendo. Jonal pasa bo ki manda un rato siendo aki? Si, nos switch, nos switch un rato. Con e reaccion di e publico tabata ta tanto na Michigan como kinan? Kico ta e feedback? Ma wak bo ta tin boso tip box, hendenan ta bin pone tip ke men a gusta segun mi. Wa, di e tip box honestamente den mi opinion mi no ta gusta pone. Paso anos ta kere mas den hoon, bo sa si nan ta bin duna nos, nos kier e interaccion. Pero nos ta na Merca, Merca y na Aruba tambe, e mericanonan si nan wak un tip jar, nan ta bin pone. Anto pa nan si nan no wak, nan ta pensa ah por ta ah no mag of bo sa con asina. Dus ora nos a adapta nos mes, claro. Anto wak e reaccion di hendenan tabata increibel man. Bijvoorbeeld na Michigan. Nos tin un grupo di friends ke men anan a fix nos e toka nan e bounan i nan a bin apoya nos tot en met. Anto e pret tabata ku e ultimo nochi na Michigan nos a toka echt un luga e ta mane un un bar esha mane chaos. Anto nos a baila bai bon luga na final nos a kaba luga hendenan a pidi ey nos ke pa sigui toka mas luga nan a bisa wara wara nos ta buska mas tips nan ta kore rond nan a bai collect manera ta misa tin luga nan a bai nan a drenta crowd bin ku un hemchi asina yen sèn osea ya nos no obviously nos no ta presis ku nos ta hasié pa sèn pero obviously e ta e ta yuda bo sa e ta tapa un buraku e ta tapa un buraku luga Boso bin ku one way anto boso mester collect pa resto. Asina mes. Depende ku tip bai ta depende si sega pa. Claro, claro. So, bo sa, e ta altamente aprecia e tipsnan ku nos ta haña, pero pa nos e experiencia ta gewoon sublime. Anto e reaccion ta nice, anto ta pret paso anos ta custuma yabao na Aruba cater na nan konan, bo sa nos ta toca sixties, seventies, eighties music, anto kina ta pret, nan no, nos ta scucha esei hopi kinan caba. Toca otro cos, anto bo sa nos a haya nos mester on the spot adapta dal conan bo sa un tiki mas island di Caribe pero hende nan a enjoy bo mester a wak na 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 Michigan e ultimo gig cu nos a haci na White Goose ta e bar nan a bay loco nan a baila dus ta great echt waar hopi hopi nice. Tin mas di e tripnan aki pendiente? Boso lo desea di di haci mas ciudad? Bo sa esei ta e plan, dus awor aki nos ta mane un test drive, dus nos a bin on a wave, test it out y honestly ya caba nos a haya mas approaches, dus nos tin hendenan cu approach nos di California, Oklahoma, Canada, dus ya nos a cuminsa haya, di ora nos a menciona cu nos ta biniendo, nan a bira loco, nan a cuminsa, nan a hera book nos extra gigs, jammer cu nos no por, pero. Yes, dus e ta definitely algo ku nos lo ripití. Mi ta kere pa otro aña na Michigan, nan a bisa nos summertime ta e perfecto, pasobra nan tin hopi evento, hopi kono, dus nos ta pensando esei. Dus esei ta, fingers crossed, e plan next. Yeah. E nomber ku bosonan ta tokando bou di djele kinanan Sus Tres. Konta nos kiko kiko esei ta. Ok, Sus Three e ta mane un double meaning. De sos eigenlijk ta un tipo di akkoord ku bo por toka, dus e ta e ta manera un algo teoretiko di muziek. Pero nos ta us three, dus nos a combine e sos three. Dus nos a purbi bin ku something, you know, like, korekto, un wordplay. Korekto, korekto, korekto. No, tremendo. No, Aruba, esaki ta nos musiconan di Aruba cu ta keda na Merca pa un tour y bo mesa nos ta cubri unda nos Rubianonan ta. I p'esei mes nos a biaha bin kinanan na Eustis ku ta keda un 45 minuut for di e siudat di Orlando pa asina ke nos mira nan toka i naturalmente kombersá ku nan pa wak kon nan mes a eksperensiá loke ta trata e tokamento den eksterior. Asina ta 24 ora dot com t'ei unda nos rubianonan ta, des manera ku nos ta bisa 24 ora dot com e promé den notisia.